Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Vivin SIJ. Ya, saya akan membuat slime, yaitu slime bubble gum. Bahan-bahannya adalah Pond's yang krem, ya, krem. Tuh, itu water glue. Ini saya tuh beli ini. Kalian terserah kalian mau pakai minyak, pakai baby oil atau minyak gitu. Cuman untuk biar gak licin aja, biar licin gitu dan biar gak lengket. Udah saya pakai ini. Water glue ini sama kayak oil, sama kayak minyak, ya. Ini lem uhu. Ya, lem uhu. Tuh. Ini white glue, ya, white glue ini itu yang dunia biar bagus nantinya. Pokoknya apa aja deh, nggak harus dunia. Ini white glue pokoknya, ya. Habis itu ini pengaduknya sama wadahnya, ya. Contohnya tuh kayak gini slime-nya tuh, ya. Jadi ini kayak permen karet aja gitu tuh, permen karet aja. Nah, sekarang kita akan membuatnya, yaitu caranya itu adalah ambil ini lem uhu, kita tuangkan berapa aja, ya. Tunggu, ya. Nggak tahu kenapa nggak bisa keluar. Ini masih ada isinya. Dikit aja, terserah kalian mau dikit mau banyak juga nggak apa-apa. Selera kalian, nyampe dikit banyak juga nggak apa-apa. Saya sedikit aja mungkin. Cuman nyampe sebulatan ini, ya. Ya, memang lama. Selesai. Habis itu kita tambahin Pond's-nya. Kita nggak usah ngadukin itunya, ya, nggak usah diaduk dulu itunya. Sampai segini nih, nggak boleh cuma nyampe sebulatannya itu, ya. Nih, tambahin Pond's-nya tuh, ya. Pond's-nya saya tuh saya mau Pond's-nya itu karena kelembutannya gitu, halusannya sama warnanya. Warnanya itu jadi tetap gitu. Tuh, ya. Tuangin. Pakai segini aja, ya. Tuh, ya. Itu kita aduk. Kalau diaduknya itu ada air juga nggak apa-apa, ada air itunya juga nggak apa-apa, ya. Tuh. Diaduknya sampai ada air nggak apa-apa kok. Berarti itu bukan rusak, nggak apa-apa, itu memang kayak gitu dari Pond's-nya. Nyampe ada airnya, ya. Maaf kalau rame. Tuh, ini ada airnya tuh, ya kan? Airnya jangan buang itu nanti. Nah, kita aduk aja dulu sampai rata.
Tuh ya, airnya sudah mulai banyak yang dari ponsnya itu. Harum jadinya. Nah, saya pakai tangan dulu ya, karena ininya ini. Nah, tuh airnya biarin dulu sebentar. Tunggu sebentar ya. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Nah, habis itu kalian kan sudah buang airnya gitu ya. Sekarang kalian tambahin dunianya, white glue-nya ya, white glue dunia. Taruh aja di atasnya, di atas itunya ya, di atas slime-nya. Dah, dikit aja, terserah kalian kok. Dikit banyak gak apa-apa. Usahakan jangan melebihi ininya, slime-nya. Nah, kita aduk. Hampir jadi nih ya. Aduk aja dulu. Nggak apa-apa kok kalau licin gitu masih lengket-lengket, gak apa-apa. Nanti diangkat pakai tangan juga. Ya, sampai begini juga nggak apa-apa. Tuh, ya. Aduknya pelan-pelan aja. Tuh. Tuh, sudah ada air-air dikit gitu nggak apa-apa. Tuh kan ada lemnya, angkat aja lemnya ya. Tuh. Angkat aja lemnya dari pinggir-pinggirannya kalau ada. Nggak ada ya udah biarin, aduk-aduk langsung. Tuh ya. Tuh sudah mulai. Sekarang ambil dari pengaduknya ini ya. Tuh kalian ambil di sini nih, dan giniin. Tuh ya. Tuh, giniin aja pakai kuku kalian. Yang gak punya kuku bisa pakai tangan kok diginiin, pakai jari maksudnya. Kita taruh sini dulu. Saya pakai ininya biar cepet ngangkatnya gitu. Karena ada pewarnanya jadi saya ambil. Karena ini sudah berwarna. Tuh. Ini kalau ke benda-benda nggak lengket ya. Tuh, nggak lengket.
sekarang kita giniin biar airnya tuh mulai airnya itu yang dari ponsnya biar gak meredap ke dalam terus sampai kering dikit gitu ya. Nah, itu ya, kayak begini. Tuh, ambil gini-giniin aja. Giniin aja. Kalau lengket di tangan itu kayak diginiin aja. Tuh. Tuh ya. Tuh ya. Ini sudah agak gini. Ambil ininya ini. Cuman kasih aja dikit oilnya itu. Ya. Kayak giniin. Sudah ada di tangan kamu. Ada tangan kalian. Lemnya itu kalian giniin aja. Tuh, jadinya nggak lengket kan. Tuh ya. Tuh ya. Sudah mulai putih. Kayak gini-ginian gitu ya. Tuh. Tuh ya. Kok makin ditambahin oilnya itu jadi makin kayak gini putih enak. Tuh. Ya masih sementara kayak gini telepotan. Nanti juga lama-lama jadi kayak itu bubble gumnya itu, selain bubble gumnya. Ya. Nah, kalian sambil gini-giniin aja sampai berapa menit ya. Nah, sampai kayak gini nih. Tuh ya. Nih. Ini karena lem. Jadi deh slime-nya bubble gum. Nah, kayak gini ya jadinya. Slime bubble gumnya. Ini mungkin dibiarin gitu sebentar gitu ya. Biar agak jadi bubble gum gitu. Ya. Nah, kalau kalian suka, kalian boleh like, share, dan komen di bawah ini. Jika kalian nggak ngerti gitu kurang jelas, maaf.
dan kalian boleh komentar di bawah ini. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa ya share, like, dan bagikan.